IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Balaygian na angay ti 3 batches ti search and rescue training iti ili ti Pagudpud. Ti training ket ada iti kalikagom na ama ipamula ti panunot dagiti rescuers ti resiliency, practical emergency response, rescue operations, teamwork ket disaster preparedness. Babaen ken iti session ket mapatibker ti kapabilidad ken makunda ti kapadasan iti panagrescue. Nagyaman ti LGU Pagudpud kang runana ti MDRRM Pagudpud kadagiti facilitators ti BFP Ilocos Norte Special Rescue Force. Maipanamnama nga adupay ti kaso at training para iti kinatalged dagiti umili. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.